Tšau! 6 aastat on möödas sellest, kui ma tegin ajateenistuse teemal tervelt 2 videot ja siis ma arvasin, et nüüd on kõik, sellest ma rohkem ei räägi. Aga nüüd juhtus huvitav asi. Nimelt ma käisin Kevadtormil ja mul on nüüd mõned mõtted. Aga alustame päris algusest. Et ma käisin ajateenistuses 2010–2011, ma teenisin oma aega vahipataljonis ja siis oli nüüd pikem paus, põhimõtteliselt 15 aastat. Küll aga ma sain oma esimese reservõppe kogunemise, lühidalt siis RõK. Ma sain oma esimese RõK-i kutse aastal 2023 juba. Ja see ei ole kellelegi üllatus, et ma ei tahtnud minna, aga mul oli ka väga hea põhjus, miks mitte minna. Nimelt oli võimalus, et õppuse ajal sünnib minu teine laps. Sellest johtuvalt ma küsisin endale vabastuse ja ma ka sain selle. Siis oli rahu ja siis juhtus midagi eriti nõmedat. Ja ma kohe seletan, miks see nõme on. Eelmisel aastal, 19. detsember 2025, sain ma teate, et ma olen kutsutud Kevadtormile 2026. Ja see nüüd ongi minu avalik pöördumine Kaitseressursside Ametile. Et kas oleks võimalik, et ei saada selliseid teateid täpselt nagu vahetult enne fucking jõule? Et äkki te ootate, kannatate paar nädalat, jätate uude aastasse? Sest et kõik inimesed ei ole sellised militaarentusiastid ja nende inimeste jõulud said natukene rikutud. Rääkisin Kevadtormil võitluskaaslastega ja nad on sama meelt. Igatahes sain siis kutse Kevadtormile ja kuna teavitus oli siis 5 kuud oli aega, siis see tähendab, et ma ei oleks jõudnud sellel ajal uut last teha, et ennast ära küsida. See on loomulikult nali. Seega ma lihtsalt võtsin teatavaks, siis on nii, siis tuleb minna, ega muud ilmselt üle ei jää, sest et trahv on üsna suur, eks ole. Ja kuud läksid mööda ja kui oli jäänud paar päeva minekuni, siis mul tekkis üsna tugev ärevus ja väga tugev eelhäälestus. Ja selle põhjustajaks oli minu kogemus ajateenistuses. Ja see ongi nüüd see koht, kus ma siis, ma ei tea, jälle situn ajateenistusele peale, sest et ma täiesti siiralt leian, et üks põhjuseid, miks reservõppe kogunemisele saabujate arv on natukene väiksevõitu, ma arvan, et selles on süüdi ajateenistus. Ma olin vist 3. päeva Kevadtormil, 2. või 3. kui mul tuli mõte, et tegelikult see on üks asi, millest võiks video teha, eks ole, mida ma siin ka praegu teen. Ja ma kirjutasin oma telefoni märkmed ja ma panin märkmetesse kirja sellise asja, et miks ajateenistuses peedistatakse? Siin on kõik nagu vennad. Ja see tulenes sellest, et see oli mulle väga suur üllatus, kui chill kõik oli. Ja nüüd märgin ära, oluline on ka see aru saada. Ma käisin ajateenistuses 15 aastat tagasi, et on kindlasti asju, mis on muutunud paremuse poole. Aga endiselt siit-sealt olen kuulnud, et mentaliteet on pataljonides erinev ja sellist vanakooli suhtumist esineb siiamaani. Igatahes, kui mina käisin ajateenistuses, siis ajateenija oli sisuliselt justkui nagu saapalune sitt. Jaoülemad, rühmavanemad, rühmaülemad, nad olid kõik sisuliselt sellised inimesed, keda oli vaja karta, sest et kui sa tegid mingisuguse vale sammu, siis see võis tähendada seda, et terve sinu üksus sai karistada. Muuseas, kollektiivne karistamine on midagi sellist, mille tegelikult õiguskantsler mõistis hukka juba aastal 2008, aga õiguskantsler ei tee seaduseid, mis on ilmselt põhjus, miks ma nägin kollektiivset karistamist ka aastal 2011. Nüüd, uuemad uuringud näitavad seda, et selline metoodika ei too kaasa paremat väljaõpet. Väljaõpe võib olla raske, aga igasugune alandamine ja peedistamine on tegelikult selline tegevus, mis pärsib õppimisvõimet ja kui kaitseväel on soov nagu, et see väljund oleks efektiivne väljaõpe, siis tegelikult kõik sellised karistusmeetodid ja distsiplinaarkaristused ja asjad, kuidas iganes neid selle ümber nurga ei nimetata, need oleks mõistlik visata ajaloo
prügikasti, neil ei ole lihtsalt enam kohta. Ja oluline on ära mainida ka see, ma ei ole siin ja ma ei ütle seda, et ei tohi distsiplineerida, tohib küll, aga lihtsalt tuleb võtta nagu see lähenemine, et mis asi on efektiivne ja millest päriselt kasu on. Meil on lihtsalt ühiskonnas väga tugev probleem sellega, et meil on üsna palju selliseid inimesi, kes leiavad, et kui minul oli raske, siis peab teistel olema vähemalt sama raske. Ja see on minu arvates täiesti vaimuhaige positsioon. Mõned päevad enne reservõppe kogunemist hakkas mul kogu see ajateenistus asi nagu peas ketrama uuesti. Ja ma mõtlesin tagasi sellele, et kuidas seersandi või leitnandi poole ei tohtinud pöörduda. Näiteks niimoodi, et härra leitnant, kas ma võiksin natukene varem lahkuda? Selle asemel pidi küsima kõigepealt luba pöördumiseks, mis nägi välja niimoodi, et härra leitnant, Reames Koik, lubage pöörduda. Minu arvates on see debiilne. See on täiesti idiootne ajakulu. Rääkimata sellest, et see on ebaloogiline. Et ma pean küsima luba pöördumiseks, aga et seda teha, siis ma pöördun juba inimese poole ja kõnetan teda. Ma olen juba astunud vestlusesse. Palun öelge mulle, et praegusel hetkel selliste debiilsustega enam ei tegeleta. Aga järgmisena tuli mulle meelde minu kompani ülem ja tema abi, kes sisuliselt olid, ja ma olen tükk aega mõelnud, mismoodi ma seda sõnastan. Ja mul ei ole paremat väljendust kui see, et eksisteerib niisugune termin nagu small dick energy. Ja minu arust nad olid nagu personifitseeritud small dick energy, et ainus viis ennast kehtestada oli karjuda ja olla pidevalt sellises lollakas, performatiivses, niisuguses kõvamehe hoiakus. Aitäh kõigile, kes mind vastu võtsid teatrikooli, sest 4 aastat teatrikooli on mulle õpetanud, et meie hulgas on väga palju selliseid mehi, kes nagu hoiavad oma selga sirgena, kuigi nad tegelikult ei taha üldse ja see on väga naljakas on seda pealt vaadata. Ja siis meenus mulle veel üks asi. Aasta oli 2012, siis lahvatas väike skandaal vahipataljonis, see sama pataljon, kus mina aega teenisin. Väidetavalt pandi 2 ajateenijat relva ähvardusel endale väliõppusel hauda kaevama. Ja ma ei olnud absoluutselt üllatunud. Ja kui ma lugesin neid asju, mida need kaitseväelased väidetavalt olid öelnud, siis mul oli 2 inimest kohe silmes, kes seda tõenäoliselt ka tegid. Et ma ei olnud absoluutselt üllatunud, täiesti vabalt kujutasin seda siis ette ja täiesti vabalt kujutan seda ka praegu ette. Muide, ütleme selle ka ära, see skandaal, see hauakaevamise skandaal, see ei jõudnud mitte kuskile. See asi leidis aset ja paar päeva hiljem kirjutati nendele inimestele teenistuskohustusest vabastatud TKV meditsiinilistel põhjustel, nendest saadi ruttu lahti ja mis edasi sai, seda ei tea mitte keegi. Veider, how that works. Aga see mentaliteet, kuidas meisse seal suhtuti, see oli mul ikkagi mällu sööbinud. Ja siis läksin ma kevadtormile ja ma nägin seda, et laigulises vormis inimesed oskavad tegelikult suhelda täitsa inimese kombel. Terve selle aja vältel, kui ma seal olin, ei kohanud ma mitte ühtegi korda seda, et keegi kasutaks oma kõrgemat auastet, et ennast kehtestada. Ma nägin, mismoodi üks kapral segas vahele veeblile ja ta sai vastuseks kergelt iroonilise kommentaari. Ma ei näinud mitte ühtegi korda, et keegi oleks küsinud luba pöördumiseks. Ja nüüd, kui ma mõtlema hakkan, siis ma vist ei kuulnud mitte ühtegi korda ka seda, et keegi oleks kellegi auastet maininud. Minu point on praegu see, et vähemalt mulle õpetati 15 aastat tagasi läbi kiusu ja huijamise selliseid asju, mida ei ole olemas või mida ei ole üldse vaja. Ma olen 15 aastat olnud suhteliselt antimilitaarse suhtumisega inimene. Ma saan aru, et meil on vaja kaitseväge, meil on vaja kaitseväelasi, ma saan sellest kõigest aru, ma nagu nii vaimuhaige ka ei ole, aga lihtsalt näiteks ajateenistuse suhtes olen olnud kogu aeg väga skeptiline. Ja tegelikult selles kõiges on süüdi ajateenistus.
mida mina seal nägin ja mida mina seal kogesin, on põhjus, miks ma olen olnud 15 aastat suhteliselt antimilitaarne inimene. Nii et kui Kaitseväe peastaabi ülem Vahur Karus rääkis eelmisel aastal ajateenistuse uuendamisest, siis ma loodan tõsiselt, et üks aspekt, millele seal keskendutakse, on see, et noori ei õpetataks niimoodi äraspidiselt Kaitseväge vihkama. Sest et kui te nagu selle asja korda saate, siis ma arvan, et teie reservõppe kogunemise osaluse protsent on ka oluliselt suurem. Ja see ongi nüüd see koht, kus ma pean üles tunnistama. Kevadtorm oli minu jaoks, ma ütleks, et pigem positiivne kogemus. Jah, absoluutselt, seal oli teatavaid küsimusi, hea meelega räägin. Esimene, millega ma kohe nagu rinda pistsin. Minu teenistusrelv, kui ma olin ajateenija, oli Galil AR. Ja kevadtormil anti mulle AK-4, mida ma olin elus ühe korra lahti võtnud. See ei ole lihtsalt teine relv. Kaliiber on ka erinev. Ja mingit otsest relvaõpet mitte midagi sellist ei olnud. Lasksime küll ja see oli ka kõik. Ehk sisuliselt mulle anti täiesti võõras relv ja oligi kõik. See oli minu arvates väga veider. Ma pean pärast kuskil lööbimiskohas nagu kaasvõitlejate juurde minema, et hei, kuule, kuidas see lahti käib, ma ei oska seda fucking puhastadagi. Natukene veider. Ja siis see ka, et meile anti 6 salve. 6. Ja salvetaskuid oli 2. Kes ei tea, salvetaskusse mahub 2 salve. Ehk siis meil oli salvetaskutesse sai panna 4 salve ja siis 5 salv oli relval nagu all. Mis tähendab, et see 6 salv oli see, mille kõik panid endale kuskil kotti ja ei kasutanud terve õppuse jooksul mitte ühtegi korda. Miks siis 6 salve oli vaja anda? Ei saa aru. Ja varustus üldse oligi nagu see, mis tekitas minul nagu küsimusi kogu selle kevadtormi jooksul, sest et minu malevasse tuli kohale juttude järgi Sõdur FM, eks ole, see eksisteerib siiamaani, ainult et ajateenistuses Sõdur FM oli 90% vale, nüüd on 90% tõsi. Siis minu malevasse tuli kohale umbes pool kutsalustest. Aga sellest hoolimata sai nagu varustus otsa. Sest et oli mehi, kes rääkisid seda, et neil on nagu püksid, mis on neile suured, sest et väiksemad numbrid said otsa. Mis on see, et jumal tänatud, et kõik inimesed kohale ei tulnud, sest et muidu oleks pidanud sõda mängima palja persega vist. Ja siis väljastati millegi pärast talvejopesid. Ja kui keegi ütles, et nagu, aga ma ei taha talvejopet, siis öeldi selle peale, et ei, meil määrus näeb ette. Ja siis on see, see on see Kaitseväe bürokraatia, tuttav. Aga talvejope, mina nägin ainult ühte inimest, kes oleks talvejopet kandnud. Ja kõik teised, kes talvejope kaasa võtsid ka õppusele, mina ei võtnud, mina jätsin selle ööbimiskohta maha, nad kasutasid seda kui patja. Et miks meile talvejoped anti maikuus, ei tea. Ja siis anti meile veel ka talvekindad. Ja talvekindad anti, vähemalt mulle jäi mulje, et need anti meile vist sellepärast, et taktikakindad ei olnud ja siis oli vaja nagu võitlejatele kindaid anda, aga ainukene variant oli talvekindad. Ma ei tea, ka see oli imelik, ei kasutanud neid kordagi. Ja kirstordil varustuse mõttes oli see, et meil oli lahingolukord ja jube paljudel meestel oli relvatõrked. Ikka päris paljudel. Põhimõtteliselt kõigil. Ja kõik mõtlesid, et kas relvad on sitasti hooldatud või mis asi see on. Aga selgus, et viga oli vist hoopis paukmoonas, mida me kasutasime. Et nagu üks instruktor meile ütles, et padruni sees ei olnud piisavalt palju püssirohtu. Mis siis tähendab seda, et plahvatusrelva sees ei ole piisavalt tugev, mis tähendab, et lukk lihtsalt ei jõua uut padrunit korralikult paika panna. Ja see oli sitaks demotiveeriv, sellepärast, et meil oli lahingolukorras, meil oli 2 kuulipildurit, kes sisuliselt lasid üksiklaskudega, sellepärast, et nad lasid ja vinnastasid ja lasid ja vinnastasid. Ja mõnedel oli AK-4-ga täpselt see sama probleem. Et ei ole hea tunne minna õppusele ja siis saada teada, et need asjad, mida riik on sulle andnud, mida Kaitsevägi on sulle andnud, et need nagu ei toimi korralikult, sellepärast, et mingi riigi hange oli ja siis saadi paukmoon, kus on liiga vähe fucking püssirohtu sees. Ilgelt fucking tüütu.
üldse riigihange oli läbivalt selline negatiivse konnotatsiooniga termin, mida seal nagu võitjad omavahel kasutasid. Siis üks asi, mis on samasugune nagu ajateenistuses, lisaks siis sellele sõduri FM-ile, mida ma enne mainisin, see, et kaks kõrgemas auastmes kaitseväelast võivad anda juhtnööre, mis on täiesti risti vastupidised. Üks hea näide oli see, et üks instruktor pidas meile sellise väiksema loengu sellest, et mismoodi droonide alla laskmine on põhimõtteliselt täiesti mõttetu tegevus. Liiga palju moona läheb selle peale ja see ei pruugi üldse efektiivne taktika olla. Ja siis päevi hiljem pidime me mängima lahinguolukorra läbi ja siis üks teine instruktor põhimõtteliselt nagu andis mõista või andis korralduse, ma ei oska seda täpsemalt sõnastada, mida ta tegi, sest andis soovituse, mida iganes. Et minge õue, laske droon alla. Ja siis see tekitas nagu segadust, et keda ma siis usun. Ja see oli küll väga hea throwback nagu sellele ajateenistuse ajale, kus oli ka seda, et sul oli kaks jaoelemat, üks ütles tee nii, teine ütles tee naa ja siis ei olnud vahet, kumba pidi see tegid, perses oli niikuinii. Ja kuna ma nüüd droonidest juba rääkisin, siis väike kõrvalepõige ka. 15 aastat tagasi ei rääkinud droonidest mitte keegi. See ei olnud väljaõppe osa, mis ei ole ilmselt üllatus, sest et see oli 15 aastat tagasi ja droonid on nagu nüüd thing. Praegusel hetkel on olukord sealmaal, et kui sa oled jalaväelane ja sa näed õhust drooni, mis on ka üks oluline aspekt, sest muidu oli see, et kui sa olid jalaväelane, siis sa vaatasid horisonti. Sa jälgisid pigem horisonti kogu aeg. Siis nüüd on vaja kogu aeg ülesse ka veel vaadata, mis tähendab, et sul on terve üks dimensioon juures, mida nagu kogu aeg jälgida. Ja kui sa vaatad ülesse ja sa näed, et droon seisab, siis on juba perses. Sest et vastane teab, kus sa oled, ta teab, kui palju sul on sõpru, ta teab, mis sa õhtuks sõid ja ta teab ka seda, mis seisus on su fucking näonahk. Et see pilt, mis võib-olla minu aegsetel on silme ees, et metsa all on jaotelgid, see on sisuliselt vist nüüd minevik, sellepärast et kui droonil on termokaamera, siis see hävitab kogu selle kontseptsiooni. Ja mis mind nagu hirmutab veel on see, et droonid ei kuule veel. Ja kui nad hakkavad kuulma paremini kui inimesed, siis ma ei kujuta ette, mis jalaväest üldse alles jääb. Aga mis oli Kevadtormilt tore, mis tegi selle kõik nagu toredaks, oli seltskond. Seltskond oli väga tore üldiselt. Minu jagu oli väga kokkuhoidev. Minu jaoülem oli väga jutukas. Võib-olla ka natukene liiga paranoiline. Aga ta oli väga motiveeritud ja ta oli väga efektiivne ja minu lemmik osa oli see, et ta oli selline jaoülem, kes suutis infot edasi anda suurepäraselt hästi, efektiivselt. Ma ei tea, Siim, supertööna. Ja siis teine asi veel, Signal, võib-olla te teate sugust äppi. See on nagu elementaarne osa, kui sa lähed rõkile, siis sa tõmbad endale signaali ja siis kogu jaosuhtlus on signalis. See oli ka minu jaoks väga huvitav vaadata, et kui ajateenistuses oli, et mobiiltelefon peab olema kapis, siis nüüd on vaikiv eeldus, et sul on kaasas nutitelefon, kus peal on signaal ja siis sul on veel akupank ka, et sa oleksid kogu aeg kättesaadav. See oli nagu huvitav. Ja muuseas, oma jaost rääkides tegelikult see ka, kui ma rääkisin neile juba oma neid esmaseid mõtteid ajateenistusest ja kuidas ajateenistus annab vastiku eelhäälestuse, siis sa ei taha tulla rõkile, siis nad kõik noogutasid ja nad olid tegelikult nõus. Aga see oli mu jagu. Kui me räägime kogu rühmast, siis kogu rühmaga kõigiga ei olnud loomulikult mul võimalik suhelda, eks ole piisavalt palju, et aru saada, mis inimestega tegu oli. Aga rühma ülem ja rühma vanem. Supernormaalsed inimesed. Ja huvitav asi oli see, kõik said aru, et nad on kõrgemal ametikohal ja nad respekteerisid seda. Nad kuulsid käske, ei vaielnud vastu, kõik toimis, kõik oli jumala super, suubordinatsioon töötas. Aga kui oli õhtu ja inimesed keetsid endale priimuste peal vett, et endale Nescafe 3-1 strongi teha, siis nad aasisid rühma ülema ja rühma vanema kallal. Sõbralikult. Ehk siis nad allusid käskudele. Kõik said aru, jaa, sina ütled, mina teen, niimoodi see toimib, teeme ära, kõik on okei. Aga samal ajal oli kogu aeg see, et kuule, aga lakku perset. Suka vaib oli üleval. Ja see oli äge, see oli lahe.
see oli nagu ma ütlesin, kõik olid nagu vennad. Minu ajateenistuse ajal selline asi ei oleks tulnud kõne allagi, kui ma oleks kuidagi niimoodi lähenenud mõnele jaoülemale või rühmavanemale või ma ei tea, siis terve rühm oleks olnud toenglavangus, veetnud niimoodi tund aega, ma ei tea. Ja vaat see ongi see dissonants, mis on mind tegelikult juba mitmendat päeva häirinud kogu selle asja juures. Nagu ma ennist ütlesin, et minu ootused olid tegelikult ikkagi midagi muud, et see, milleks ma olin valmis või see, milleks mind 15 aastat tagasi välja õpetati, seda nagu ei ole justkui olemas enam. Ja selles mõttes ma olin valmis hoopis millekski muuks. Ma ei oodanud, et ma ei oodanud tõesti, et Kevadtorm on pigem positiivne kogemus ja ma saan ka sellest aru, et erinevatel rühmadel on erinevad kogemused. Aga mina ootasin, tegelikult ka, ma ootasin absoluutset ja täielikku sitta. Ja ma ootasin seda sellepärast, et ma olen käinud ajateenistuses. Ma ei tea, loodame, et asjad on paremad. Loodame, et asjad lähevad paremaks. Ja siis on ka see reservõppe kogunemise, ma ei tea, see osalusprotsent on suurem, siis on meie kaitsetahe suurem, kaitsevõime suurem, kõik. Ma ei tea, lõppkokkuvõttes on kõik on hästi lihtne. Ära huia ja ära kiusa. Inimesed on rohkem rahul ja on nõus sinuga tõenäoliselt koos töötama ka veel. Ma ei tea. Lõppkokkuvõttes on kõik hästi lihtne. Ära ole munn lihtsalt. Funny how that works. Järgmise korrani.